Kanyang laki din! Agrubuat ako, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Un ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matan. Anya? Ayan niya kalakit din aya lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Daytakit bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot ati ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Jilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak dayta? Imposible ang madukutan na! Ada ako Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaklaang. May nga orasan nga agur-urayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaan nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay amare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? O, kita am tilinaon ti bag ko, mare. Oo. Dayta, oo. Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mo marihuana. Awan, pasbuk kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuan na, mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, iji bangko. Asidagtan iti palingkay, marihuana. Ado ka di tigatangam. Wun, mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na nasapa, maray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsodan na kadata, mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wun. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yung maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita talaang biing. Amom ka di day taaw, marijuana? Saan, Mari? Yung magsorvilaan kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tila nga na maray. Agrup-pro pa mat nga scammer. Anya nga itamu tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, amang ano ibagbagam laang day ta. Gaputawan ti. Ay na, marijuana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kun di makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay katumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, eh. At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po.
Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Ah, oo sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan may Miriam. Nagapuwa ki di palingkay anti Rosain. Ni Juana ngay, saan ka di ang nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yaw antay. Interview? Unantay. Adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, ho? Kasla scammer mo day jay. Jak man amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM. Kan pasbuk dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo ngagpampanunaw. Wala bakit? Adakong. San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa ang nagawid? Sa dinungay nga tati ayan na nanang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto at tinangagaw. Adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa paintugot na ti passbook kon ATM na. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo timang mangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katagda dito yung bag ko ah. Ay, kunak lakid din no. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo ta? Inpakitak lang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak lang mo? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakita yun. Kinita na laang mo. Kas taon ti bilib na kadata. Idi nakita na adakal ti ornong tadudong. Ay, Jack, amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas ah. Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nanang. Sigurado ka ah. Kanya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ako unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga ruday, taing kagwidro. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro ti rikrik na. Abay ngay, awan mo din maiwidrok iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo tan. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw ko na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder di tao. Sapay nakapudpudaw. Ay. Ah, mabit lang nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak lang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong. Saan ba't ang nag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kanilaan. Ah, owan. Okay, akla ang nanang. Nadadahol sa amot tanday ti ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanak ka. Hala, agawin ka lang. Close mo ti clinic ita. Ah, mabit lang nanang. Last day to yun. Sa anak pa ang makapag-withdraw. Agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang. Ada parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Ah, kasano nga awan kit no? Kay bang-bangkok lang ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakita nga rod. Zero balance.
Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa eh. Yung talagang awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsorbikin ka, hindi nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Ni Rindel, lakay. Impaigam mo kadikan kwa na ti ATM ta. Saan mo? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rudam mo. Para magkalaunay. Iso kasta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsorbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamu iti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Ay nga ginadamag kaw. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rudam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM kaw. Ngam kas mabuyak kun mangag ko iti nyaws. Posible ama withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay sus! Amangan might no adda na dakamat mo kenkwa na a private information maw. Ket iso ti inusar na. Iso an na withdraw nan ti kwartayo, maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti urnong ta. Pasensyakan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw gapo iti kasta nga aramid mo. Swildok day iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jakmot amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano survey laang dayjay, lakay. Ti ibagam kidi. Para magken uto-uto ka ngamin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwarta ta? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amutos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno day ta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen. Tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon na kun Juana. Saan kumamot akasta Among bakit? Dakkel agatad tinapukaw gapo iti kastang nga ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta iji bangko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensyakan. Ngam siya kung ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ina, mabalinay, nanang, mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngayon ko, dagiti baboy kaw. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng tibaboy kaw. Sambutag tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maksimaw. Papananyaw, tata Maksimaw. Agpadaya kayo, Mike. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy kaw. Istawng, adda na panan ni ganay, tata Maksimaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya, way, tata, amangan numabayag pa'y dayjay nga agawid. Apay anak ko nam dayta, istawng. Nagkabalay kayo aya, kiniganay, tapno amom dayta. Ket no naganak di talo akalding na, isotes asikaswin na di kalapaw na. Aya,
No kayat mo, ang kalangin surutan, iti kalapaw na, Tata Maximo. Ay, urayak langin na makaawid, iti balay na. Nagadayaw, iti kalapaw na. Ay, mabanuga ka magnaa. Sumrek ka pa yung arod dita balay, Tata Maximo. At dalibin ko nga harak dita. Arak, ay, halaman nga raw, istaw, agsyat taman. At kung yan ti, bayad na kiti, dua kababoy mo, Tata Maximo. Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa prisyo, Tata Maximo. Wayne, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw, Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, Tata Maximo. Ay kat una, nawadwad da ito yain apagsukmaon. Malangarong, panawan ka nga rudan, Tata Maximo. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Kapampanaw mo ni ganay, ang imatang itibaboy mo, pare Maximo. Ay Wayne, pare ko tikat. Kasla kwarta na itahaig igamama. Kita lang nga rudin a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Kayat mo, nga agdoble na itahaig igamama kwarta, pare Maximo. Agdublay. Ay kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibagak. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayarisaas ko king ka. At tawi, tilapayag ka, pare ko tikat. Sigurado ka, pare ko tikat? Wine, pare Maximo, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Staw. Imbagla bodyguard ko, pare ko tikat. Sanga ribaw. Dua ribaw. Talo ribaw. Upat ribaw. Eh, Maximo, bilbilang matay na kwartam. Way, nanang. Igatang kunto manay ni Tiburias dagito ya kwarta. Kano naging na Tiburias ita? Kurang day taupat aribaw, abilbilangam. Ay, jak pa'y mitnalpas ang nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti dua baboy kaw. Nan, ikanak man mat iti kwartam, Maximo. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaon na Madapay mo si dain ta iti ref. Ada ayamot rifta, katawan mat. Ewan ay, ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, iti tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti kaaruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yo kada kita, nanang. Di mo pala ibaga no di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti Burias na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat ang makisayat. Anya? Agdoblin to na ita kwartam, numapantayo iti palutan, pare Maximo. Sigurado ka, pare ko tikat? Wait, kunak lang aruday, paray. Ada kontak ko iti unag ti palutan, jay mangabak ang manok ti tayan-tayaw. Talaga? Kaslawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mabantayaw, kadwatan ni Staw. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuam ti papanantayaw. Ha? Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Ano ti saan ko abagay, nanang? Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwar day ta? Ay, sa anak mga agpapugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartahan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wayne, kwarta ti sangpit ko inton rabe. Nagganasan nga ino kasta? Ay ikan nagtuman nga ron iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wayne, nanang. Mala, inakaw, tadagasag pa'y ni Staw, iti balay na. Stong! Stong! Ayan, Mau! Stong! Adda ka kaday? Adak dito'y kasilyas, Tata Maximo. Umayak man! Sumrek kalatan, Tata Maximo. Nakasiramot tiri daw, Mau! Sana nakatrangga day ta. Basta lukatamlatan. Mala,
Kartungam nga ro dita kasilyas. Tanapatag ti bagaking ka. Anya ti bagayo ayang, tata. Ikuyog ka, di palutan. Ah, anya? Ay, awan mo pagpalot ko, tata Maximo. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanyak. Kaano tama pan nga eh? Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartahan da ito, yapapananta. Istaw. Nay, beer house mo tinapanantayaw. Pare ko tikaw. Woy, tumagas tayo lahag nito'y beer house. Pari Maximaw, mag-relax tayo, Pasay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tatakot ikaw. Ino? Ay, mabit lang. Kaya bagyay sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading. Kaya't ko lang ngayam amoking ka na iti kakadwa. Kasta ka di, tata kutikot. Pare Maximo, iso ni Jenny. Jenny, iso mate ni Pare Maximo. Nice to meet you, tata Maximo. Tatakot ikaw. Siya ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso mate ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, mate. Ading Jenny. Agtugaw ka, Jenny. Agordal ka iti kayat mo kanan, kan inuman. Okay, tata kutikot. Pare Maximo, aginom tayo pa ibiit. Agwa tayo ni Jenny nga ginom iti arak. Ay, kid. Uwi na. Pari kutikat. Ay, nagganasin nga. Italaang manay ang makaapayak. Itinapintas ang babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanantaya. Agpili ka iti kayat mo, pare Maximo. Wa ababay tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga sa pula sa puti asasawam dita paray. Iso ti color na iti underwear da, pare. Agpili ka iti kayat mo dita. Tasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo, tatakot ikaw. Agpili akadimot tayo. Why, Nistong? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakot ikaw. Kukwak mo tayo jay nakaputi. Ay na, naggana sa'y. Sige. Payabak ida, kalpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartak man tandag iti kakadwam, tata kutikot. Ha? Ay, kaslasan na paimot anapartag, Jenny. Pare Maximo, Apay, pare kutikat. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, tatakot ikaw. Kabailan mi pa'y ti uminom iti ara. Nukas na nga ron, agurderak pa iti arak. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito? Hey, awan mo din dagiti babae. Kakadwa tayo nga agininom, pare kutikat. Ha? Ungang peso. Di namutan nagsubli dito yung table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo din, tatakot ikaw. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinorder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siyang ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurderak pa'y itipulutan tayo. Kasanungay pare. Yan, sabi sin, kapalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita dito yung beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. Doon kaya't mo pa iti magitibol iti babae. Ipagablagan niyo, nagpayapak, pare. Kaya't kumuti, babae, tatakot ikaw. Ay, una, Istong. Ikan kamay, tapno saan ka amalugay. Sa bali man na babae, ti pa umayak nito'y tibol tayaw.
Abay ngay, Tata Maximo. Nagulimok mo tan, dito'y berhas. Awam mo tan, dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada talangay, ti tao dito'y pag-iinuman. Istong. Napanan ngay ni Tata Kutikot, Tata. Nakariing kayo matgayam, Tata Maximo. Naiturog may gayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare Kutikot. Imonan anagawid. Ay, agawit tamutan, Tata. Ay, wine istang. Igarigatan tati, tumakdal. O saan kayo pa yung agawid, Tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya, ay isa na da kami ti agbayad, Ginay. Ni pare Kutikot, ti mang bayad, iti Bill May, dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imonan anagawid. Anya, ay, impasubon na kung ti awanan bay na pare Kutikot. Kat manungay ti bayadak, adeng. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ha? Ay, nagdakil ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amin. Wan, Tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya. Ay, naspak, Tata Maximo. Binudol na kalaki dahil ni Tata Kutikot. Ay, agsaga na kanya kiawanan ba yun pare Kutikot? Agsaga na kanya. Ay, awanain, nanang. Awanain. Anya ti awanan, Maximo. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinambudol kan ka, Maximo? ni pare Kutikot, nanang. Nagurder iti inuman mingarak. Nangala pa iti babae ngayon table may. Katsak tinagbayad. Ay, awanain. Ay, Kasano pa'y itan? Di mon makamat ni Kutikot. Napana ni Jepangasinan. tiyawanan bahin. Binudol-bodol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos kadagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abayan dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatang kalangin iti pigibang apagurnungam iti barya. Anya. Di naktupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. Ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Umarap pa lang. Bakit? Sa di naman ang ti papanam, Oscar. Mapanak iti anda Tata Armando. Agpaskanda ngamin kano ita. Manan? Manan. Ita lang manan na mapanak iti anda ah. Una yan ti kasta, Oscar. Oray saan ka ana imbitar, mapankalatta? Kay, anya ka ma? Makipanganak lang? Di ka di mabayin iti kasta ngar aramidam, ha? Anya, kalaki din aya bakit? Awan mo ti makita ka nakababay ni Jay kay. Ay na, Oscar, saan da ka nga imbitaran, dagiti ka arubata, tarawot ka. Iso nga agbain ka mat, Ay, si kamot ti masabat ko iti dalan para Oscar. Sa dinong iti papanam. Mapanak iti anda Tata Armando, pare Ruel. Agpapaskanda kano ita. Aya? Uy, isumutin lang ko kapag saritaan nagiti ka aruba tayo di kalman.
Inimbitada ka kaday, paray? Anya laki din aya. Ang mga nalipatan na lang ang imbaga kanyak. No kaya't mo, yung kagpulay, staurahin ka, agkuyog ta na mapan. Day takin narawit mo manente pakat mo ako nakaon pare. Anyat ko nam? Ay, awan pa, Oscar. Sige nga rod paray. Agpatuloy akaon. Agan-anad ka iti papanam. Grabe ay, gamawan pa lang ni Oscar. Dayta nga rod ka, tatang. Sigurado ana partek to manen dayjay nga kawid. Anya lakit din tayo tanga asawa maya. Ay, ma-stress ak iti ar-aramidan na, tatang. Ang mga no addan to manen mangag ko nga istorya maipapankan ko ana. Ay, una yan ti asawam. Kaslawan manakdakam na. Dayjay pay lang matikunayo, tatang. Mala, isaram kit din ti ridaw, tapno maturog tayawn. Muna kayo na maturog, tatang. Urayik pa iti asawa. Sigurado amarab yan dayjay. Ingkakit di maturugain, tapno saan ka mapuyat. Agreeing ka man dita, Oscar. Mangmangag na ka day. Nay, at orasan bakit? Ay na, alas 7 iti agsapa, ngam nakaturog ka pay laang dita. Anya, kalaki din. Ang mata na po yata na kay Dirabi. Ituloy ko pati maturog. Agringang inton madamdama. Mabit man lang, Oscar. Adaman kayat ko asaludsoden kan ka? Ay, tiyan na jay. Sa dino, tinangalaam ka dagito nga arak. Ha? Oh, dagito ni oh. Agasem ngay, talimabot iti inyawid mo, idirabi eh. Di mo pa kibiyangan na kita. Sa dino, tinangalaam, kunak. Di mo kutkutsin na kita kunak, nay. Pudno ka DJ na damag ka, may papan iti asawam, may ta anak ka. Anya manen akalukwan ti inarami ti asawak, nanang? Nadamag ko nga men, nga inala na kanu ti 5 abot iti arak iti ayan dala kay Armando. Anya? Pudno ka day, anak ka. Itay nakariingak, adda nakitak alima abot iti arak iti silidmay. Ngamjak ammo nga iti ayan gayam datata Armando tinangalaan ni Oscar kadagijay. Makitam day tang aramid ti asawam, anak ko. Awanan isumanen ti pag-iistoryaan dagiti kabaranggayan tayo. Ay, jak ammo iti asawak, nanang. Talaga siguro ang nagpuskol ti panagruprupa na. Anya dyan nadamag ko, anang ngala ka ni Oscar iti arak, iti ayan ni Tata Armando, Ruel, lakay. Wen siguro isang bakit. Iti pa'y matakas tatarami da dya tao. Gate crusher lang arudain, kumkompormi pa'y talalain na ngayaw away. Di mo't agbain day tao. Anya ka no nga iti ko na ni Tata Armando. Di naduktalan na anak sayan ti arak ng indulin na. Ay kit siyempre, nagungat. Ngamawanan ti maramidan na, ta inyawid mo't ten no Oscar dagiti arak. Ay, naimbag man, tasan na sinurot ni tabalay da. Saan mo't kit di lakay? Ti ko na nalaang, di nanton imbitaran ni Oscar no agpapasken manan. Kaslado ti tao itayan da pare Ruel, bakit? Kasangay ka no ti anak da, kan mari isang. Aya, Wen, isumot tinangag ko. saan ka mapan? Ay saan nakababaing mat numapanta, kat saan datamat nga inimbita. Ay talaga yan. Sa dino tayan ti pala, binulot ko kadakwada di na minsan ngal daw. Ada iji kusina, apay aya. Anya, kalaki din. Aya, isubli ko na bakit? Apay ko mga isublem, kat saan ko pa'y nga inusar. Anya, kalaki din na ya. Buludom tumanan ano ka. Dahito lang amin ang tinapanunod ko apamuspusan. Tapno makapanak itayan da pare Ruel. Anya? Ni pare Oscar mati subungad, bakit? Anya ngay tar aramiden day tao ditoy, kat saan tayo mo't nga inimbitaran. Pala tayo ka di day ta imot na? Ay wen, pala tayo day jay lakay. Apay nga isubli na, kat kabulbulod ni Mari Mayta, idilaang na minsan nga aldaw. Pambar na siguro at no makaumay dito'y balay. Amumatan ti style day tao, bakit? Paray! Umay ko isubli ti palam, paray, Ruel! Pare Ruel! Aday ta, pukpukawan na kan, Ruel lakay. Nay, si kabat gayam pare Oscar.
May kuman isubli to'y palayo, paray. Ah, itaman pa ya sikat inang isublay, paray. Anya laki din na paray. Busy nga man di ba kahit isosya kung timang isublay. Sapay kaslasaan nyo ba't nga usar, paray. Kaano lang iti binulod ni Mari dayta? Kuha paray. Ay, na yun na pamayan, para Oscar. Anyat kat mo sawan. Panagkunakit insublim lang dito apala. Kaputan nakita nga ado ti tao dito balay. Gusto ka di paray? Anya. Anay ka. Apa tinanog na ngay? Ay, ti ko nam siguro kat mabuti nga kang ka. Ay, nagkamali ka para Oscar. Dito mata. Sana kapaabakan ka. Ay nagsardeng kayon. Oscar, Ruel, kababain ka dagiti bisita. Nan ano tangiwat mo, Oscar? Agdardara, mate. Dinanog nak jaja Arwel. Anya? Dayta tipud no tatang. Anya tinagapaan nyo aya? Insublit la ti pala binulod ni Maita. Ngam kumpormenti bagbagana. Kat binaybay am kumaa. Makapasar dayjay. Ti damag ko kat sikapay kanu ti imuna anang danog kan kuana. Wen tanaasarak nga rod ken kuana. Nuapay met nga may nanapan ka iti ayanda. Kita umanday ta napasamak kan ka. Kung naktumot ngamin, asaan ka amapan iti ayanda pare Ruel? Ngem natangken taulom, Oscar. Anya ngay ita. Di ka man nagsaw iti kasta si ka Maita. No kasta ngamin nga adda agpapasken a kaaruba. Makipangan ka laeng. Saan aday ta kumpormi ti alalaam ayaw awid mo dito'y balay. Tangiwat mo na. Nay. Katpud nomot, iso asaan da ka nga imbitaran takasta ka. Tunggal adda ti papanam, adayawid mo nga arak. No saan nga arak? Karnay. Uno anya pa di ta mabalin mo ayawid. May ranranod ka Mait. O dadagiti yaw. Awit ka. Oh. Ay, pakpakawan, Oscar. Uray na minsan. Saan ko ari namanan dagiti inyaw awid mo dito'y balay. Woohoo! Dumay nga mumsi ka. Iti anya kumaga po adumawat ang iti pamakawan iti Dayja Arwel. Sikat inakabasol, Oscar. Iso asikat irumbeng agkidaw iti pamakawan. Saan to naman pasamak dahi tananang? Anya lakit din aya, Oscar. Ay nananang, ngunang nagyula dagiti imbalbalikas Dayja Arwel. Basol mo matlaeng Taapay ngamin anapan ka iti ayanda. Aday tama na yun. Basol ko man amin na yun. Ay na anak ko, dumngag ka kumamit iti maibagbagakan ka. Saan kumaanatangkan ti ulom, ta saan kan nga ubeng? Apay, nagpulong man na ni Maita nga anak yo kada kayaw? Saan nagpulong ti anak ko? Masya anak ngamin kan ka. Tasika ti kanayon apag-iistoryaan dagiti kaaruba tayo. Birngasan da kapayan iti gate crusher. Saan lang nga dayta? Kumporme ti alalaem nga iyaw awid iti balay apakipangpanganam. Agistorya dala ano ko kayad da? Anya ko bibiyang ka? Naa, Nasabat ko ni Mari isang ditadalan itay, Oscar. Masapula nga ibagam kanyak dayta si Kamayta. Amom ka dino sa dino ti papananda kan pare Ruel? Pagan anok kumangay. Naa. Awan bibiyang ko no sa dino man ti papananda. Period. Mapanda agreklamo iji barangay hall. Awan ka di pa iti bibiyang mo, ha? Anyat ko na? Hosto tinangag mo, Oscar. Mapanda ka ireklamo iji barangay hall. Kita ama. Ama nga no pagmultaon da ka. Nagreklamo do, nagreklamo amay. Anya kumangay ti laban mo. Kat ado ti nakakita iti inaramid mo kan pare Ruel. Si kamat ti masabat ko dito dalan, pare Ruel. Jack kaya ti apa para Oscar. Nadamag ko nagreklamo ka kano di barangay hall. Congrats sa pare. Adaman ng additional income mo. Mala, aglisi kay ti dalan ka. Iji barangay hall latan ti pagtungtungan tayo ton bigat. Narigatan no dudu atalaang. Rupat kwarta ka matanya. Agasang may tasikat ti ado ti nagsasakit ngayon balikas na kanyak. Ngam siyak pa iti pagmultaan. Nangalamot iti laing mo akastangay. Aramidag tayo tao itapno agnagam kan. Nalabusan ti kastangar aramidem kada kami akaruba. Ano laming ibagbagam? Di mo di ibaga kwarta lati kayat mo. Ditakan, tamang ano anya pa iti maramidakin ka. Agsubli ka dito, Roel! Takrot! Pare Ruel, anya ti aramidem dito balay?
Umay ko laeng ibaga ti naramid ti asawam kanyak, idinasabat ko di tadalan, maray. Anya man nanti inaramid ti asawak? Ibagbaga na arupat kwarta kan takrutak. Anya? Dayta ti pudnaw. Ay, jakon amo no anya ti aramidak iti asawak tapno agnakam. Ay, pasensya ka na maray, no ireklamok ti asawa mi di barangay haul. Anya kalakit din aya. Saan arumbang agpasinsya ka kanyak, takamali ti naramidan ti asawak. No ireklamo yo, okay lang kanyak. Amangan, no daytan ti pagnakman na. Agyaman nak, tamawatan nak maray. Imay dagiti tanod ni Kapitan diti balay. Imbilin da nga ibagakan ka, amapan ka kano iti barangay hall. No kasta, Agpulas ka kit data mapan ka. mapanta ba kahit? Apay kumamapanak pay laang, kat parikot mo dayta. Saan ka kadi amas yan kanyak mahita ba kahit? Saan man nga ado ti dramam si ka, Oscar? Mapankan, sangwam ti bunga ti dakas nga inaramid mo. Pulis mo na ba kahit? Kadwanak mo na. Ore agsangit ka pa iti dara. Sa anak amapan, makamu ka mo amang solbar iti parikot mo Ha? Daytan ti ibagbagakan ka, Oscar. Masyan ka kumamit kanyak pare Ruel. Hindi na pagmultahan na. Malah, tumakder ka ditan, pare Oscar. Alan pakawanan na kaun. Di na mo pagmultahan at awan ti pagbayad ka. Pasensya kan, pare, nakapagdesisyon na kaun. Kaslawan mo nagkaduan tano kasta teramida. Ay na, pare, dakkel ti respeto ken ka. Gapo iti kinarawat mo, kan dagas nga ramid mo, namin pinsan anapukaw day ta respetaw, pare. Aramidak ti amin. Basta di nakpagmultahan pare. Nakapangedde nga kaun, pare, aramidak day taw, itapnog nakam ka. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Kate Crusher, dito'y drama tayo. Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din! Kasla ni Uncle ko dan, ito masabak ko Apaw! Nagmaya laki diti sa gawisiw nandiyo. Saka, na. Naglawat isem na diyo. Angkal, si Kamay. Papanan niyo, Angkal. Takas taunay mo ti pormayo diyo. Kasla tumaray a kapitan diyo. Ay kat, mapanakas na kanakan. Apanak mangkidi agpag na. Agpag na. Apay kayo agsidsid ti dalan, Angkal. Ay saan? Anya lakit to'y pilosopo nga kaanak ako na ya. Anya ti kunayo, Angkal. Pulis nga agsisilpaw. Adaya mo, pulis nga agsisilpaw. Oh, Ay salbag kamay. Pumirdi ka ti aldaw patilaw. Ay aglisi ka man dito pag nakiday. Tay nakagsawar dito'y barangay tayaw. Inak man makialamano ka nagiti tao. Tapno siyak tao ti ibutos na. Nay, ada kamutin lakay. Ayan nantay baggoong ngayon pagatang kuking ka. Maluluto to'y pinakbet kon. Nakabaybayag ka mo. Sakit. Agisum-isum ka. Agan ano kan patilaw. ay nang. Pasensya kang bakay. At dati bugong mau. Taan niya tingiit-ngiitam ayalakay. Nang kaldani ang amin, bakay. Nasabak ko itay. Ay na. Naglawat iisem na. Sapay tupol mo nga raw. Awan ti may sangipin na ijay sangaw. Una yang ay. Anya? Kit apay gamin nga agisam-isam pay lang met tinalawa no tupol mo gayam ni ulitig mo lakay. Kasanaw. Mapangkano agsawar dito barangay tayaw, bakay. Nay, taapay ka no nga pan agsawar ngay. Apay, tanaw. Tanod nga ibagbagam mo, bakay. Tumaray ka no kapitan. Ngamin din nasabak ko ka magmagnam
Ay, kuna man no tumaray, magmagnamagayam dyan. Naggagapam manin ay alak-lakayan. Di ka pa yan maasikasaw, dagiti dingwen ta. Day tala sumanorsor, to obra umawn. Di nakpay matulungan na, ito obra dito'y balay. Uray la kumamot no yung kasumakdo iti danawm, tanay, brown out manan. Awan ti danawm, dito'y pusay. Anya laki din ayan ni Bakay. Di ka di agong ungit akasta. Sigay, tagkurarat na kita kudel tarupap. Nita, naggapam ko naklukaw. Ay kahit gagangay ti tumaray a kapitan na Bakay. Inagbalay-balayan dagiti bumarangay. Kan mangipamutputak mutin iti Maris Violet. Anya dayta Maris Violet. Tayman papel na bangset, Bakay. Anya? Wain, Bakay. Tay papel at haulaang timang kayat. Pagan ano ngay dagiti aso kada pusa, di ay apapain, nagbangsay. Ay na, danay. Kwarta ka day, ti kaya mo asawain? Exactly, Bakay. Ay na. Ay na, wan lang arudan ni gatang bagas. Ing ka pa'y lagparamag, kung diwaras iti kwarta tapno ibutos da. Saan anain kalintagan, ti kastawagas, danay. Bayam nga dagiti tattao, ti mangpilay no asino ti amuda nga da ka baulan na ngagtugaw iti pwesto kas kapitan iti barangay. Tumal na ka man di tabak-bakitat. Di naksurwan, Ilina. Tamok ti araramida. Sige, aramidem ti kay kaya mo. Salbag ka alakay, agraraman ngagbalin a kapitan. Kino awan to pa'y ti vision, mission mo. Pwe? Saan ka naon ngagbalin ngagtaray ita, dagiti awan tinagadalan na kaskin ka. Apay ngay nga ni Pare Pedro. Padak na jay nga high school graduate lang. Ngam isumay ti agdama a kapitan tayo ita. Iswa diskarte lang baga ti kasapulan. Nawatam, Antilina! Ay, Antilina! Antilina! Nay, patilaw. Apay tagtartaray ka nga umay dito'y balay. Jay Quack! Ha? Jay Quack! Quack! Ay nga kalaki din ay patilaw. Anya ang kwa, ibagamon makapanervyos ka nga ubeng. Ay, genuang yu ataragang kuantay, mapukpukaw. Apang ko kumay palinong, ka jay malapadal ng tinabati yu. Ay nang, nakabulos sa amat, tinuang yu antay. Siguradong agsong batak, kinulit agdanay. Anya? Ay, apa, ipatilaw. Anya ti kukuam dito'y balay. Ha? Ay, kuwang kail. Ay, genuang mau, nakabulaos. Anya. Ay, sana nakabulos tinuang ko, patilaw. Ha? Anya ti kaya ayo asawin ang kail? Inlako ko. Anya? Anya ti kunamdanay? Apay nga inlakom tay kakaisuna anwang ta. Kuha nga main, bakit? Inlakaw ta inggatang ko iti baka. Anya baka sawsawan mal. Ay, adu a baka. May salugan a baka ko naman, bakit? Iwaras ko dito barangay tayaw. Ay, anya ka diti sawsawan mong danay. Agbalakan san. Ay, saan bakit? Amom ti bagbagak a baka. Katay nakalata. Kun nakaplastay. Na. Talagan sakit di ngagbagtit kan danay. Kaya mau, taipang ka dyan mental ospital. Mental hospital? Ay, saan na bakit? Denggenak ngamin Tiba ka nga ibagbagak. Kat dagitay karninurtay. Kun beef flavor noodles. Iso ti ayuda. Dagiti mangibutos kanya. Anya? Madda ka magtenlakay. Nagiwaras ka no ni ulitig mo iti ayuda itay kuna ni Mari nga ruseng. Uwang nga ron pa kay. Kano si kami timbaw na ng balay-balay anang iwaras. Hay, unay, nabanbanuga jo. Hay,
Makabannog, Mike. Isumot lagayam ang nagmalmalom ka nga awan lakay. Kunaknunapan ka nakikarpintiro. Saan kami ang natuloy ba kay? Saan abali ka na? Tatangdanan na kami mo. Inulit agdanay. Kasta ka day. Anya ti panagkunam ngay lakay. Mangaba nga tamag na angkel mo para kapitan. Ay, yak mo ang bakay. Makitan to No kaya dagiti tattao. No iso ibutos na. Akit mga ngabak. Agam no saan? Di maama. Unay yung tiyo. Kakabsat kun papagayam ko ida. Siya ni Danny Kuripaspas. Umasinag kayo amin, kakabsat. Tao mayo alain, dagitoy ayuda. Sapay ko ba? Tada ito'y umadaniya basing kawel iti barangay kat butusan daktaw a kapitan. Inton mga bagak, ikaray nga danto sagdudwaribaw kada pamilya nga alawan siyaw iti makabulan. Basta namnamag nga itinyo kanyak, dagita butuyaw. Agyaman na, kakabsa. Nay, nagloko mo ni Uncle ka. Boto yun kung kunana mo tinyo. Unay mo data boto ngay. Napatag, dagiti butuyaw. Iso asaan at tila pang pagtadanyaw, kadagita butuyaw, kakabsat. Nusak iti mga bak, solparag tuamay na parikotyaw. Amin nga gaapa, pagkakapyag taw, kakabsat. Amin nga nagsisina, pagtitipunag taw. Ikareg ka na kayo na ita, kakabsat. Ay, salbag na kita tataw. Ay, salbag kiday. Ukis ti kamatis daan na lulaw. Ay, salbag. Salbag talaga. Nay, apayan danay. Sa makaungungot ka. Gapu ka day, tanaabak ka, para kapitan. Salbag na kita. Dudu lang ti butos ka. Ay, salbag. Siya kunsi ka lang siguro tinagbutos kanyak. Ay, una yan. Salbag kiday. Ay, saan ka laki day ng butos? Anya? Ay, may saka magtabakit ang magiruruman. Sayang lang nagitidingwang ka. Kansa ni Kwak ngayon laklakaw. Tapno may kakti ayuda nagiti atataw. Gamde na may tibutos. Iso day tantay kun kunaking kadanay. Hanya laki din aya. No adda itid mo, ay kit awatin da ata itid mo kit nga raud. Ngam, ibutos dalata ti manok da kas jay. Saan mo ang mapilit dagiti tattao nga ibutos da ka no ammo damot adi mo kabailan nga imatunan ti maysa a barangay. Anya ngay ita, awanen day dinaglawa nga isem mo. Tatta kasla na siglutan ng tilastiko day ta subsob mo ti kinatidognan. Sayo laan mo ti agisem nagpa-impress kayo kadagiti tattao. Ay, awan mo danay. Hey, salbag kiday. Nay, ni Uncle Danny mo, tinakatugaw dito balkon da. Na. Apay nga ito nakapanimid, makasla na po kaawar, iti limagasokyo. Nay, Uncle, itaman pa, di ka nakaisam. Napukawang kayo ka di, iti kwarta. Unaw. Ay, di naman disturbon ti panagpampanuno ka. Anya laki din, aya, pangamain. Apay ka di, aya. Anya timang burburibor dito, panuno yaw. Ti ka di pan nakabayo, ti maray kas kapitan dito barangay tayaw. Ay, pampanunuti nga raw, no kasano nga babawi na kita inted kong ayuda. Ay, Anya, adapay nga rumay, Uncle, kunay takinan. O, wanin na. ay, salbag ka ba? Kagpaisuma, Uncle. Kino di pala napalabas a bulang inwaras sa'yo, nagitay, o. Awanin na. Ay, yawanan ka, anakan. Ay, yawanan na. Na. Yawanan ka. Sangit kayo, mutinang. Unay mo datang, lakay mo ubihin. Di na magtubang kami na siyang tibotos na.
Ano na nga mga kuma? Ay, masubot ko ba? Nagitin warwaras ko nga. Ayuna! Awalan! Ay, Awanan tayo ang kulaulay. Naiwanak itinabayang atsim po. Kanakan. Wanan tayo kakaisuna nga atinawin ko itinanagil ko. Unan wag doble na ganyay no mga makakabitan. Agam, ay na. Saan magayam anangabak. Unan yung kanakan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Jennifer Ignacio Miranda. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.